Hi, kunstagat spéisianse Tá go brenn ar animach Iolra agus an nadiaach dí sa Tuiseal Ginideach agus se leis an sin trafí seán Gramadach chasta anis metló trom de sin. Loch na mars ná scríb mi siad se haach mar se dús agus sin be ná dul siir an bhar go dur fad tethe bhar mór leis gael tús na séri díon túla ceart go leor mar sin sin rial ibre a hain ógam na seo áítar tús chunsan agus tús chupa na animacha nuair is féidir fechan seo nach bhfuil orú ag an S seo ní thum an tí echans tú mar hapla an tíre nó an teachtain nó deire an teomra nó aon mar sin ní thumnaí sin agus uirithe siad is orú ann tá feim eile ag orú agus siad tá na míranna sin nó na tíanna sin ná míranna baninskinacha Tuiseal mar hapla na samplaí sanna an tíre agus an teachtain agus míranna fearinskinacha sa Ginideach nuair is dear an teomra nó bitir tuig an tagart nó rud aigint mar sin na samplaí. So ní thumnaí sin agus uirithe ach úsáidmin thura eile don Tuiseal Ginideach Iolra. Anis bhfuil aon rud eile a going an seo ó se nuair is féidir agus tailg in úsáid agat ceart leir so luach áisina úsáid chun ar bheith mar sin bhán se so bheith gur aon of bheith sin agus gur animacha le dhéinte mar sin ní go an aon afrú in bhar thús an animacha. Nis sin chéad ceann eile ná an lágóilre seo. sé sin is lágóilre má tá Tuiseal Ginideach Iolra dúirt mar na ggéanna leis an animnach uathe. So fear agus tithe na bhar. So fech gurn tú orúir lena chur sa Ginideach Iolra ach nach níon tú aon athrú eile ar an adíocht ná aon de mar sin. So ní chuirtear aon athrú nó ní chuirtear na scéal an adíocht san ibhar Iolra más lágóilre an tanamacha. Tá cúpla sampla de sin ná beidir ceann bhain eile ná an tanamacha úl mar hampla so blas na núl blasta mór ein ceannach sin dearg cúpla sampla sin ceart leir sin Master é gur tréanal ré chuirtear an adíocht san ibhar Iolra más tréan Iolra an tanamacha agus sin na samplaí eile sin séirí agus áisina agus beidir cíneachas le farbertí agus tuiscintí agus múntóirí agus mar san agriochtaí sin cineál eile den siad léan se chuir tú is tréanalrí sin le sé sin arán nach bhfuil an tanamacha Ginideach Iolra mar gcéanna leis an animnach uathe.
Ein rud eile chuir stagam an seo. Níl, sin é, fágmuid an sin é. Tá on teachtacht ná on clas eile le roiinte go leis a bubble fog teachtacht faoin bhí seán agus chuirme isteach a bhí seán eile nó tuirme bhótáil suas don teachtacht. Go magat slán